Si tu as de vieux CD à la maison, tu peux les utiliser pour créer de nouvelles choses. Répète la même opération avec tous les CD. As-tu une idée de ce que fait notre artisan? Il s'agit d'un panneau solaire bricolé et il marche vraiment. Ajoute une lame de scie à ta débroussailleuse pour pouvoir couper les branches.